na tym polega chichot historii, że ci, którzy przedtem byli napastnikami, stali się sojusznikami. Rosjanie zezwolili, żeby Polacy utworzyli sobie armię polską. Pierwsza armia Wojska Polskiego rekrutowała się z ludzi wywiezionych na Syberię. My jesteśmy Sybiracy. I spotkał się z nami generał Berni i zapytał, czy chcecie brać udział w wyzwalaniu Polski. Wszyscy odkrzyczeli tak. Na tym Majdanku, jak to wszystko zobaczyli, to włosy stanęły dęba pod czapką. I stamtąd, jak myśmy wyszli, to w szoku. Berlin bleibt Deutsch. A później już tego dobre nie było, już bleibt Deutsch. Już tylko było, stoimy na śmierć. Pont on się wywrócił i my wszyscy lornety takie obserwacyjne, to wszystko dowody. Ale jak ja się dostałem na brzeg, tego nie wiem. No, ale strach ma dużą siłę. Czołgiści usmażyli się w nim, bo nie mogli wyjść, ponieważ lód był zaklinowany. To były ciężkie walki. Przychodziły do nas Niemki z dziećmi matki. One mówią, no, Gemsebrot. Oni naszych dzieci mordowali tam, germanizowali. A myśmy niemieckim dzieciom polski żołnierski chleb tutaj dawali. Człowiek taki był oszołomiony, że cholera, się doczekało, że się przeżyło, że dlatego i co będzie dalej po wojnie. A Rusy to pili, Rusy, bo oni mieli w tych czołgach, to oni mieli wódki, harmoszki, oni tutaj tańczyli na tymi wiesz. Dzięki wysiłkowi wielkiemu Armii Radzieckiej i Wojska Polskiego dzisiaj możemy się uśmiechnięci spotykać na tak sympatycznej uroczystości. In unser Gedenken beziehen wir neben den Angehörigen der Streitkräfte der Alliierten die zahllosen zivilen Opfer und die in den deutschen Konzentrationslagern ermordeten 6 Millionen Juden ein. Deshalb wenden wir uns also auch gegen antipolnische Vorurteile, Ressentiments gegen Rassismus und wir sollten uns darüber austauschen, wie wir gemeinsam diesen Gefahren in einem offenen, freien Europa begegnen können. Jesteśmy w Berlinie 3 dni. Wspaniałe dni. Także jesteśmy naprawdę oczarowane. Oczarowane bardzo. Pamiętajcie, nie zmarnujcie tego, co myśmy wywalczyli. Nie zróbcie tego. Pilnujcie pokoju na świecie. To jest wasza dewiza.